Холбонон эрэллэр. Аха, Вячеслав, дорообо. Бары иһиллэр да Дьэ бэт, бары көһүннүбүт. Иһиллэр үчүгэй баайтык Николай. Аха. Үтүө сарсыарданнан. Аха. Бу биһиэхэ кэпсэтиигэ кэлбитигэр улахан махтал. Биһи олох үөрдүбүт ахай сөбүлэспиппитигэр. Аха, биһи бу Саха диаспора диэн аан дойдуга араас дойдуларга олорор сахалар буолабыт. Мин аатым Варя диэн, Таилаҥҥа Пхукет куоракка олоробун. Уонна бу биһини кытары Коля Австралияттан, Мельбурн куораттан таҕыста. Николай Дьяконов уонна Вячеслав Дьяконовы дьон бары билэллэр, онон билиһиннэрбэтим буолуо диэххэ. Аха. Мин буоллаҕына эмиэ Намтан төрүттээхпин. Девичья фамилиям эмиэ Дьяконова диэн. Онон бэйэм кэргэним даҕаны атын дьон эмиэ Варя Дьяконовабын Намтан сылдьабын диэтэхпинэ тута ыйыталлар этэ. Эй, Николай Дьяконов убайым да аймаҕым дуо дииллэр этэ. Онон эмиэ оннук үчүгэйдик диэн билэбит, сэргиибит. Аха. Маннык ыйытыктан саҕалыахпын баҕарабын. Бу Николай биһиэхэ саха норуотугар улуу киһи буолаҕын диэххэ сөп. Киэн туттар дьоннортон биирдэстэрэҕин. Олох таһыччы маннык кыахтаах дьон мээнэҕэ төрөөбөттөр. Бу уолум Вячеслав эмиэ бу саҥа арендаҕа тахсан баран бэйэтин тута олох үчүгэйдик көрдөрдө. Туох өбүгэлэрдээх дьоҥҥутуй эһиэхэ маннык бухатыырдар игин бааллар этэ дуо? Мээнэҕэ төрөөбөттөр маннык кыахтаах дьон дии саныыбын. Төрүттэрэ ыытаҕын да? Иһиллэр да? Иһиллибэт, олох иһиллибэт, улаханнык саҥаратын дуу? Олох кыратык иһиллэр. Такаалар эрдэ. Аһаа. Вячеслав эн эппиэттиин эппиэттиэн дуо? Аһа, эбэтэр Ээ, бу Биир кэл. Чэбэ. биир биир Аһа. телефона көстөр. Ээ, бэт, аһаа. Оннук үчүгэй. Манна үчүгэйдик иһиллэр, аһа. Биир то дьоннорбут туохтан төрүттээх дьоннор буолла. Өлүөнэ уонна Алдан холбоһор сириттэн төрүттээх дьоннор. Онно икки биэрэгинэн, икки өттүнэн иккиэннэринэн олорбуттара. Оттон былыр-былыргаттан өрүс сүнньүгэр олорбут дьоннор кыахтаах дьоннор олордохторо дии. Ата оттон кыахтаах Атаннык бухатыырдар иин диэн бааллар этэ да. аймахтарбытыгар үчүгэйдик күүскэ үһүгэр иин дьоннор бааллар, көтөҕөр, сүгэр дьоннор бааллар. Дьахтар да өттүттэн Ээ, киһи да өттүттэн бааллар. ээ, аха. Онтон бу аска туох традициялааххытый? Тугу сөбүлээн аһыыгытый? От-мас сиһин сиигит дуу, диеталыыгыт дуу? Биһи оттон барытын сиибит буоллаа дии. Оттон основном аһылыкпыт туох урукку уруккулуу аһыы сылдьабыт, былыргылыы оттон эппит, балыкпыт, ол быыһыгар туох овощи, фрукты аҕыйах соҕус, кыра соҕус сиибит. Там манна үчүгэй бэҕэт билэҕит дии. Үчүгэй качественнай кэлбит. Оннук. Аха. Ити сайын сайыҥҥы өттүгэр ийэм игин олордубут оҕурсутун, моркуоп, дьэ күһүн күһүн хомуур кэнниттэн барытын сыа-сым курдук үллэстэн үчүгэй баатык оннук билигин былыргы эмиэ оннук олоробут. Аа. Оттон диета индиан тутуһаҕыт дуо? Практически суох тутуспаппыт. Любой спортсмен киһи биир эмэ күн даҕаны аһылыгын быһар түгэнигэр иһин биир хайыыр буоллаай. Уже нагрузкатын ыларыгар уларыйыылар таххаллар була. А то биир карты баанаҕын ти күрэхтэһии иннинэ биир бааныылар бааллар буолла. Аа. Уонна Инстаграммар көрдөххүнэ ас астыыгын да? Бэйэн бэйэн ас астыыгын да дии балык иин хаарылаабыт быһылаххын дии. Аа, то биһи наар булка гына сылдьар дьоммут дии. Булка сылдьабыт, сиргэ сылдьабыт. Ханнык баҕар мин эрэ уотах булуо саха сирин үрдүнэн булчут уолаттар чисто бары астыыллар. Өссө үчүгэйдик астыыр уолаттар бааллар ола букатын. Рестораҥҥа астыыр курдук уолаттар эмиэ билигин олоҕун хайдан иһэр буоллаҕа дии. Бары ону көрөннөр, холобур, азиатскай кухня буоллун, араас кухнялар буоллуннар, ону тыаҕа сылдьаннар буһарар уолаттар эмиэ бааллар. Ата астыырын астыыр балык ой барытын. Плов. Бастаан спортка хайдах кэлбиккиний? Мин спортка хойут бара кэлбитим. Оскуоланы оскуола дьон урукку кэмҥэ дьарыктанар этии тыллаа дии. Урукку школалар барыта тобус толору инвентардаахтар этэ биһиэхэ аны. Мин 94 сыллаахха бүтэрбитим школаны. Эп, инньэ гынан быллаана биһи конкретно биир көрүҥүнэн буолбакка барытынан дьарыгырар этибит. Игровой буоллун, хайыһар, дьэ ГТО туттарыыта эгинти билигин хаҥардыы дьэ сөргүтэн эрэллэр дии ГТО туттарыытын. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын дьэ мас тардыһыытынан дьарыктаммытым. Биир дойдулаахпыт билэрим буолуо Юрий Афанасьевич Эверстапка. Онно хаҕалаабыт сыл аҥараннар чиллибитим, онтон физкультурнай салааҕа киирэн бараммын Дегтярев Федор Матвеевич Уус Алдантан төрүттээх тренер манна куоракка кэлэммин дьарыктаммытым. Онтон ити араас араас көрүҥнэр диэбит да холобура Оттон оҕолору хайдах спортка бу маннык үөрэтиэх үөрэтэргэ туох туох эмит сүбэлээххин да бу уолгун хайдах дьарыктаатын? Эн дьарыктаабытын дуу эбэтэр хайдах бу бэйэтэ маннык дьарыктанна? Бу оҕо 5 саҕаттан быһа спортзалга сылдьар. Бу уол үрдүнэн икки икки сыл аҕа уол баар. Икки сыл билигин армия Владивостокка тиийбитэ. Билигин распределениетын кэтэһэҕитэр. Морпехка тиийбитэ. Онтон Слава убайын эттэһээгэр залга дьииппитигэр ону батыһан бардаҕа дии. Инньэ гынан 5 саһааттан быһа ол тустууга көбүөргэ сылдьыбыта. Онтон оҕону кыра эрдэҕиттэн биэриэххэ наада буоллаҕа дии. Только наһаа ыарахан көрүҥҥэ буолбакка ити плавание, гимнастика, легкая атлетика, ыстаныытыгар буолбакка сүүрүүтүгэр бастаан биэриэххэ наада буолуо. Тоҕо этэргин биир били көрүҥнэр травматичнай туох көрүҥнэр диэн арахсаллар ол иһин. Онтон алтыс, бэһис, алтыс, сэттис кылаастан уже ханнык көрүҥҥэ дааннайдааҕынан онон дьарыктыахха наада. Тустуу буолла тустуу, мас тардыһыта буолла мас тардыһыта, сүүрүүтүгэр үчүгэй буола сүүрүү, уонна ол хайысхаттан дьараарыахха наада. Онтон Олох кыра эрдэҕиттэн конкретно бу оҕо маннык боксер буолуохтаах, тустуук буолуохтаах диэн биэрэр ол сыыһа. Дии саныыбын мин. Өссө элбэх тренердэр бааллар буолла, элбэх мнениелаах киһи баар буолла. Мин оннукка буоллаҕына оҕо хайыыр эбит дии санаатым. Биир направление сылдьар, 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 сылдьар улаатар, тугу да иһитиспэт, ол көрү уонна бүттэ оннук хаалан хаалар. Атын хаалар. Ол иһин Онно оҕону истэн көрөн диэ. Ити арыычча орто оскуола орто сааһыгар дылы уопсай маннык дьарык биэриэххэ наада. Бу ол онно дьигинэн бу биһи көрүҥмүт аллахай бассар бу многоборье. Бу хахалыы традиция. Бу маны оҕо эрдэхтэриттэн холобура мас тардыһыытын туоратан кэбиһэн таас көтөгүтүн туоратан кэбиһэҕин буоллаа дии. Ону кыратык дьарыктыыгын уонна ити араас сүүрүүбүт да баар, ыстаныыбыт да баар, тутум эргийбитигэр гибкэспит эмиэ үлэлиир буоллаа дии барыта. Уонна ити өссө өссө бу биһиэхэ холобур эттэ эрэ көрүҥ буоллаа дии. Өссө өссө ону таһынан атын көрүҥнэр эмиэ бааллар буоллаа дии оҕолору дьарыктыырга. Уонна инник дьарыктаамма кэнники Фиделяйдаан атын көрүҥнэринэн ыытан кэбиһиэххэ сөп. Оччоҕуна оҕо хас да хас да көрүҥү боруобалыахтаах, онтон бэйэтэ талар да? Оннук буолуохтаах аһа. Оччоҕуна кини хайдар буолар, уопсай хайдыыта үчүгэй буолар буоллаа дии. Ол быыһыгар ити плаванияҕа диэн бэйэбиз эбиһээт тыахха наада. Тоҕо этэргин плавание бу киһи улаатарыгар, бу киһи каркаһа кытаатарыгар уонна позвоночник, сүһүөхтэр гибкай буолалларыгар олох туһалыыр көрүҥ буоллаа дии. Ол иһин итини эмиэ умнумуохха наада. Ити эмиэ баар буолуон наада. Оттон йоганы эн туттаҕыт дуу? Йоганы боруобалаабыккыт дуу? Холобура, ити дыханияҕа, там расслабление мышц деген онно ньымаларын. Йога диэн билигин биһиэхэ дьэ саҥа хайдан эрэр дии саха сиригэр. Эп арыычча хойутаан кэллэ. Ата иһин кэлбитэ балай да буолбута буолуо гынан баран билигин бу Интернет ситимэ игин сайдан иһин киһи көрдөҕүнэ көрө билигин уже көрөбүт буоллаа дии билэбит бары. Билигин сылдьан эрэ санаатахпына иһин биир бу йога иһин биир наада быһыылаах холобур ити эн эттин дии дыхание игин диэн урук биһигини буола боростуойдук үөрэтэр маска холобур помоска олордоллор эн утарсааччыгын кытта уонна олорон эрэҥҥин кииссэр кииссибэт ыккардыгар олорон бу искинэн тыынарга игин тренербит үөрэтэр этэ биһигини. Атыт кииссии тыҥааһыннаах кииссиигэ эйигин тыынарга үөрэтэр буолла холобура дии. Онтон билигин холобура йоганы туттуохха наада. Туттуохха наада улахан спорка. Онтон ити улахан спорт диэтэххэ ити UFC диэн баар дии. Ону көрөҕүн дуу? UFC-ни көрөн макии барда көрөн. Аа, ону туох спортсмен быһыытынан туох дии саныамый? Туох спорт ити дьон киирэн бэйэ-бэйэлэрин олох барыта хаан буолуохтара дылы үнтү сынньалларбыт. Онон туох көрүүлээххиний инник туох туохха туһалаах спорду ити? Ити улахан бизнес олох улахан гигантскай проект буолла ити. Хаччы оҥорууту трансляция боростой холобура боростой баати тэтиннэ үксүн боростой дьоннор киирсэллэр буолаа дии баай дьоннор тоҕо охсуһаа диэхтэрэ холобура хачылаах дьоннор итиннэ ити ити бразилецтэрин көрдөххө олох вообще дьиэтэ-уота суох дьоннор тахханнар миллионер буолаллар батта холобура Конор Макгрегоры да кини кэргэнэ наар кини наар дьарыктана сылдьыбыт инвестицияны кэргэнигэр кэргэнэ кэргэнигэр уктаҕа дии Билигин былаан олоххо. Онто ити ити былаана былыр былыргаттан баар күрэхтэһии буолла. Урук урук Римская империя аһара хайдан турдаҕына гладиатордар киирсиилэрэ баар. Гладиаторскай. Ону эмиэ дьон босхо киирэн көрбөттөр этэ буоллаа. Бары хаччы төлөөн киирэн көрөллөр. Уонна казнаны Ол хаана империя империя казнатын толороллор буолла. Онтон билигин былаана чааһынай дьоннор олох хайыннаҕа дии. Былыргы курдук буотах буолла дии. Ол иһин билигин былаана более атыннык дьон биирдиилээн дьон байаллар буолла. Оннук киһи Ата ким ханнык спортсмен сөбүлүгүнүй UFC-тэн? Кими көрөҕүнүй, сэҥээрэҕин? Джон Джонс уонна ким О, ким этэй? Оо, негр уолбут ким этэ? Оттон Леш, получи Көрөөччүлэр ыйытыгытын манна эмиэ суруйуоххутун сөп. Выше таххан хотторбутум. Онтон Хабибы туох диэн саныыгыный? Хабиб да. Аа. Хабиб уол оҕото буолла олох. Бэккэ таҕыстабатта бэйэтэ олох аҕатын кытта үчүгэй баадык киһи билигин холобура көрөн интэн элбэх эдэр ыччат холобур холобур оҥоһуннулар аҕай батта холобура ити Кавказ өттүлэригэр. Барыта наар барыта наар тугу кэҕэйиирди кини рекламалыыр дии. Барыта үчүгэй эрэ реклама дии. Оннук аһа. Холобура Хабиб аһа. Кини арыгыны рекламалаабат. Үчүгэй питаниены үчүгэй питаниены игин барытын кэпсиир батта аһаҕастык. Уонна итэҕэли Итэҕэли ынырык күүскэ таһаарда ити киһи. Мусульманскай Оннук эйгэҕэ. аха. Олох күүс. Билигин бары олох Холобура, аха. итэҕэллэрин итэҕэлгэ ити итэҕэл өссө биир хайа эрэ кэрдииһигэр кинилэргэ эмиэ цивилизация кэллэҕэ дьонно иһин биир хамныыр буолла, халбаҥныыр буолла дии. Ким эрэ барытын боруобалыан баҕарар буолла дии. Ону барыларын тута сылдьар кэмнэригэр ити уол тахан холобура олох барыта хабыллаалла дии билигин. Хабиб онон туга Холобура үчүгэй ити эрэ. аха, ис туруга үчүгэй. Холобура хас биирдии бой кэнниттэн кыайан баран били таҥараҕаны таҥараҕа махтанар дии. Ити мин ити таҥара таҥара баар диир дии. Оттон Мин эһиги туох итэҕэллээххитий? Хайдах оннук кутираһа? Ата биһиги бэйэбит сахалыы итэҕэлбитин тутуһабыт. Ол гынан баран билигин биһиги итэҕэлбит хаама дьиҥинэн түҥ былыргы итэҕэл буоллаа дии биһиэнэ. Ол гынан баран ити кэнники сэбиэскэй былаас кэлиитигэр игин олох күүскэ оҕустаран билигин биһи итэҕэлбит. Дьэ кистээбэккэ эттэххэ барыта хайдан баран турар. Биир киһи тугу эрэ этэр, атын киһи тугу эрэ этэр, Уйбаан тугу эрэ этэр, Баһылай тугу эрэ этэр диэбит курдук да. Ону бары бэйэлэрэ миниисталаахтар, ону ол ол холбоһуон наада билигин. Ол холбоһон ити Коран дуу, Библия дуу курдук улахан биир үчүгэй үөрэҕирдии наада. Холобура, кыыс оҕо хайдах буолуохтааҕый, уол оҕо хайдах буолуохтааҕый диэн. Уонна омук быһыытынан сайдыы онно барыта уһуруллаа диэхтээх. Билигин буолла барыта суох буолуон, туйбут суох. Хомойуох иһин. Билигин даҕаны түмсэ иликпит. Оннук аһаа. Билигин мин истэрбинэн үөрэтии бара турар, бары түмэ сатыы сылдьаллар диэн истибитим. Правительствобыт хаччы көрбүт диэн истибитим. Тыл сайыннарыытыгар иһин. Оттон бу эһиги санааҕытыгар саха дьахтара, саха кыыһа хайдах буолуохтааҕый? Саха кыыһа да. Эттэхпинэ киһи бэйэ өһүргэнэрэ ол. Атын истэбит бо. Өһүргэнэрим бул. Чаччоҕа Дыгын Дыгын оонньууларын кэпсэтиэххэ. Кылгастык эттэххэ биһиэхэ кыргыттарбыт туох буолуохтаахтар биһи сахалар нация быһыытынан элбиир элбиир элбиэхтээхпит буоллаҕа дии аны билигин элбээбэккэ турабыт олор тоҕус сыллартан биһи 500 кэрдииһи тутан турабыт дии ол иһин кыргыттар элбэх оҕолонуохтаахтар билигин буоллаҕына элбэх кыыс биирдии оҕолоох кэргэнэ суох онно барыта туох Это билигин олох быһалыы эттэххэ, кыыс аймах барыта үөрэхтэнэн хаалла. Бары бэйэлэрэ үлэлэнэн хааллылар уонна ол иһин сама самодостаточнай диэн да. Бэйэлэрин бэйэлэрэ били ииттинэр буолар. Ол иһин кинилэр биир оҕолоноллор онно бүттэн тойдорун көрө-көрө сылдьаллар була. Наадыйбаттар. Оччоҕуна кити сыала диэн саха дьонун үксэтэргэ диэн. Оттон любой омукка любой омукка дьахтар тугу омуга элбэтээри кэлэр буллаҕа тиигинэн сыала хоруга. Эр киһи буоллаҕына үлэлээн-хамнаан ону иитэргэ аналлаах буоллаҕа. Ону биһиги билин буолааллар. Чүөчэлэр дьээдьэлэр иитээдьэ буолаллар. Ол иһин кыһын Онтон бу саха эр дьону үгүс дьон чэттэн кистээбэккэ эттэххэ арыгыны батыһар дьон баар буолаллар дии. Онно эн туох диэн этэй? Холобура, арай президент буолбутун эбитэ буоллар, хайдах бу маны уларытыахха сөбүй? Хайдах бу саха эр дьонун үчүгэйгэ маннык тардыһарга кубулутуохха сөбүй? Чөл олоххо. Чөл олоххо дьэ. Чөл олоххо эр дьону туохтук хайыха наада. Хайдах диэххэ сөбө эбитэ буоллар. Билин кыайан бэйэлэрин булбакка сылдьаллар. Өннөрүгэр да үрдүк үөрэхтээх киһи баар. Урут харса суох киһи ону. Маннык туора көрөҕүн барыта холор уон киһиттэн явно сэттэтэ гин үрдүк үөрэхтээх. Э? Ону буоллаҕына хайда иитэбитий диэ биһи билигин поколение били иитэн таһаарбыт дьоно уже таҕыстахтара дии билигин эдэр оҕолор батта. Били оҕотох ийэлэргэ гин иитиллибит оҕолор. Э? Ол оҕолор буоллаҕына билигин билигин бу олоххо оннуларын булаллара ынырык ыарахан. Олох ыарахан. Холобура, туох баары иитиллэллэр буоллаҕа дии. Ыарахан үлэни үлэлээбэккэ, э, короче, барытын урукку били традиционнай дьарыкпытын барытын умнан хаалбыт дьоннор хайыыллар буоллаҕа дии. Инньэ гынан билигин холобура ылан көрдөххө биһиги тутууга биир да киһибит суох дии. Холобура, тутааччы бу хара именно хара үлэтигэр. А так это уолаттар бааллар буолар. Ол оҥорооччулар бааллар, тутааччылар бааллар, улахан тутааччылар бааллар. Һэп только дойдубу салайааччылар булан. Онтон бу хара үлэни үлэлиир киһибит суох. Ону ону кыайан ииппэтибит. Иннэ ынырык улахан упущение Онтон эр киһи буоллаҕына син биир Возможно, биир көрдөнүөхтээх буолла. Хантан да толлубакка үлэлиэхтээх, хамныахтаах. Онто ити арыгы боппуруоһа аныгы ыарахан боппуруос аалах. Итини вообще Оннук. бобон Аны бобон истэххинэ атыны атыныгар бараллар буоллаа дии, атыны көрдүүллэр. Ити эмиэ холобура ити э, цивилизованнай дойдуларга ити соҕуруу Америка буоллун, туох буоллун сухой закон киллэрэ сылдьыбыттара батта. Аха. Уонна дойдуларыттан бэйэлэрэ миэстэ ыспыттара дии, онтон төттөрү киллэрбиттэрэ дии. Ол аата туох эрэ эмиэ хайдах хайыахха эбитэ буоллар. Үчүгэй качестволаах туохха сөп наада буолуо. Мгм. Холобура, бу кыра уолаттартан саҕалаан иитэн таһааран да, бу спортка, бу энэтэрин курдук хара үлэҕэ, туох эрэ инник программаны да, бултка, алтка, спортка сыһыаран, Билигин олоххо көрүүлэрин уларытан. Билигин буолла тыа сиригэр тыа сиригэр тыа хаһаайыстыбата олох эстэн турар. Биһи билигин биһи билигин туох эмэ Баҕар сэрии буолан хаалыа дии батта. Буолуон сөп курдук батта дии. Наар барыта тардыга дии. Ара сэрии буолар түгэнигэр манна саха норуота биһи ынырык улахан кыһалҕаны көрсөөр олоробут. Тоҕо этэргин хас дэриэбинэ аайы билигин сүөһү сылгы аччаан турара ол олох киһи барыта иннэ диэҕэ. Холобура олох аҕыйах турар билигин. Холобура туох эрэ буола ааллаҕына таһыттан туох да киирбэт буоллаҕына биһиги аччыктааһыны улаханнык көрсөөрү олоробут. Онтон ити тыа хаһаайыстыбата эстибитэ холобура биһи поколение барыта ити тыа хаһаайыстыбатын үлэтин барытын үлэлээн таххыбыппыт сөп. Оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы. Онтон билиҥҥи оҕолор буоллаҕына ону вообще көрсүбэккэ таххаллар. Ол аата билиҥҥи оҕолор дэриэбинэттэн саҕалаан уже хара үлэҕэ үөрэммэккэ таххаллар. Куорат оҕолорун этэ да барбаккын. Ону билигин президент буолар киһи оттон ону хайыннарыахтаах буоллаа дии. Бу дьоҥҥун олох аллараттан барытын, аллараттан барытын көрөн таһаарыахтаах. Тыа хаһаайыстыбатын нэһилиэктэргэ барытыгар хайыннара аһыахха наада. Уонна иннэттэн ынырык элбэх буоллаа дии. Туох таһыттан киирэр продукцияны бобон баран продукцияҕынан Саха сирин бэйэтин продукциятынан бэйэтин бэйэтэ хаачыстынар гына оннук таһымҥа тиийиэхтээх буолла. Холобура, Белоруссияттан йогурт үүт кэлиэ уохтаах буолла, Казахстантан үүт кэлиэ уохтаах буолла биһиэхэ. Биһи манна бэйэбит барытын оҥороммут, онон бэйэбит хааччынар буоллахпытына, ону параллельно ол онно биһиги эдэр ыччаттарбыт, уолаттарбыт онно иитиллэн тахсыахтаахтар. Уонна туохтан да толлубат, хара үлэттэн син биир дьонноро үлэлиир буоллахтарына син биир үлэлииллэр буо кинилэр. Уонна билигин билиҥҥи сокуоннарын да дии. Оскуола оскуола үөрэтиитигэр тоҕо тоҕо эрэ билигин оҕо оҕо прав дии холобура наар. Учуутал була наар буруйдаах, учуутал куһаҕан. Оннукка ити Оннук даҕа. политикабыт да хайда эрэ уусана мин кыайан өйдөөбөппүн инник эмиэ элбэҕи өйдөөбөппүн. Сыыһа надзорнай органбыт наһаа элбэх, ким эрэ тугу эрэ биир киһи кафе эрэ наарыгыннаҕына онно дьэ араас 77 надзорнай орган барыта кэлэн онно саба түһэр. Оннук. Оннук аһа. Онтон баран үлэлээбит уолаттар бааллар батта. Биэстии игин сыл баран үлэлээбит уолаттар бааллар энэ кафе эрэ ча тугу эрэ маны булочка игин буһара. Ким да кэлбэт диэн кэпсииллэр дии. Бэйэн сыыһымыаххын эрэ наада дииллэр. Сыыстаххына ол гынан махокуоннара ынырык кытаанах дииллэр. Ону мин баран иннэ диэн кэпсииллэр. Биһиэхэ буолла манна ый аайы кэлэр. Ый аайы өссө түөртүү-биэстии кэлбэтэҕинэ быһыылабыл. Ону билиҥҥи политика хайдах эрэ сыыһа оҕус политика бу дьону хайдах эрэ барытын наарбат, хам баттыы, хайыы диир. Чэ, короче, бэйэм мнение суох Манна ыйытыы киирдэ. Куоракка иитиллибит оҕону хайдах хара үлэҕэ сыһыарыахха сөбүй? Вот ити дэриэбинэбит да оҕолорун кыайан ииппэккэ сылдьабыт холобур билигин. Ити билигин эттим дии. Дэриэбинэҕэ хара үлэни үлэлиир үлэ суох. Тыа хаһаайыстыбата эстэн турар. Ити биирдиилээн биһи холобура бу кыра эрдэхпит биһи билигин хаһаайыстыбабытын тутаа диэбит холобура. Ол иһин бу оҕолорбутун соһо диэбит холобура. Сайын сайын от кыһынын буоллааттан биирдэ эмэ выходнойга таххан сылгы сатыыта, от от түһэриитэ эҥин диэбит курдук. Аҕыйаҕын аҕыйах гынан баран син биир кинилэргэ уопсай понятие баар буоллаҕа дии. Онтон куорат оҕотун буоллаҕына мин санаабар билигин спортзал эрэ быыһыыр буоллаҕа. Куоракка спортзал боруоста элбэх. Хайдан турар кэмэ билигин олох. Спортивнай заллар олох Спортка ыытыахха наада дии. Спортка ыытар. Уол оҕону ким олох 100% наада. Кини хайдах да буоллун. Билигин абый Иллар дии. Дьэ, инбэлиит, тугу эрэ куһаҕан, иннэ диэн дьэ гынан бу оҕону оннук олох барытын компьютер иннигэр олордо иһэллэр баттах холобура. Тобу компьютер иннигэр олордоҕуна туга да ыалдьыбат да. Ыалдьар буолар харахха гинэ. Аны спортзалга биэриэххэ наада. Ыалдьар буол Мин биир билигин ити инбэлииттэрин спортара манна барыта хайдан турара. Куорат спорда ынырык күүскэ хайдан турар бу сыантыр гиэнэ. Дэриэбинэ гиэннэрэ мөлтөхтөр. Дэриэбинэ гиэннэрэ мөлтөхтөр. Онтон куорат гиэнэ олох үчүгэй турар. Биһи буолла билигин статистикабытын онон оҥоробут буолла. Куорат гиэнэ барыта үчүгэй, спортзаллара барыта толорулар. Инвентарь барыта баар, онтон дэриэбинэҕэ буоллаҕына инвентарь барытын бу биһиги курдук биирдиилээн дьоннор спонсордаа да спонсордаа, хайа да хайа дьон үчүгэй буоллун диэн. Та көрдөһөллөр буоллаа биир дэриэбинэлээхтэрин холобура. Даже волейболлуур мээчиктэрэ да суох аанна. Туох даҕаны, ханнык даҕаны министерствоны көрбөт. Образование да көрбөт, министерство спорта да көрбөт. Барыта туохтара, оннук статьялара быһыллан турар. Ону интэриэһиргээн эмиэ манна истэр дьоннор иһин биир ону билэр буолуохтаах. Билиҥҥи балаһыанньа оннук, ол иһин биһи спорпут уопсай балаһыанньата эмиэ түһэн турар. Холобура, били Олимпийскай оонньууга киһи барбата дии. Оннук ээ. Тоҕо этэргин дэриэбинэлэрин спортсмен диэн материал курдук буоллаҕа дии. Боростуойдук эттэххэ. Холобура, дэриэбинэттэн иитиллэн таххыбакка куоракка кыайан кэлбэт, ол аата материалын аччаан хаалар. Онтон дэриэбинэлэртэн тигинэччи киирэ турар буоллаҕына, дьэ онно дьэ элбэх киһи дьарыктанан конкуренция буолан Олимпиадаҕа тиийэр дьоннордоох буолуохтаахпыт буолар. Инньэ гынан бу дэриэбинэ өттүлэригэр дааннайдаах дьоммут барыта хаалан хаалаллар. Аны үөрэх үөрэххэ киириитэ проблемнай ээ. Ити уолаттарга эр киһи памята уонна дьахтар памята диэн атын-атын буоллаҕа дии. Аны билигин барыта эгей буоллаҕа дии, эгей. Урукку курдук эн кэпсээҥҥин, бэйэҕин арыйаҥҥын үөрэххэ киирбэккин. Билигин трафаретынан киирэҕин буолан, грубо эттэххэ батта. Суоттуугун, барытын наизусть үөрэтэн баран, эмиэ холобура зрительнай памяттаах, туохтаах оҕолор эмиэ улахан преимуществолаахтар буоллаа дии. Онтон салайар үлэҕэ киирэн баран эмиэ хайдах эрэ буолар барыта. Наһаа үчүгэй оҕо. Вячеславтан ыйытыахха. Вячеслав чугаһыан да? Вячеслав, аһаа. Баҕар бэйэҥ тускунан кэпсиэн доо. Хайдах күнү хайдах атаараҕын, тугунан дьарыктанаҕын, төһө элбэхтэ дьарыктанаҕын? Онто күҥҥэ үөрэнэбин уонна дьарыктанабын. Ханна үөрэнэҕиний? ЯГК правоохранительнайга. Ээ, аһаа. Холобура, сарсыарда бу хас чааска тураҕыный? Сарсыарда туран бараҥҥын тугу гынаҕыный? Сарсыарда оттон паараларым хайдах буоларыттан турабын. Оттон уоҥҥа тоҕуска уоҥҥа иһин турабын. Уонна Үөрэнэбин, хайыыбын, онтон киэһэ биэстэн дьарыктанаахпын. Хас күн аайы дьарыктанаҕын дуу эбэтэр перерывтаах? Нэдиэлэҕэ биэстэ дьарыктанааччым, субуота сынньанааччым, субуота воскресенье. Аха. Оттон бу билигин сайын диэбит да пока үөрэммэтим буолуо да? Сайын дьарыктана сылдьаҕын. Сессия буола турар. Ээ, сессия буола турар. Аха. Оттон кыыстааххын иһин дуу? Киирининэ Аха. Николай Дьяконов оскуолата баар буолуон сөп дуо? Сахалыы спортивнай оонньуулар оскуолата. Мин билигин олох атын эйгэҕэ сылдьабын. Сөп ол иһин бириэмэм суох. Дьиҥинэн ити ити спортивнай школа арыйар буоллаххына наар онно сылдьыаххын наада буоллаҕа дии. Хайдах буолар ото. Онно эмиэ үп-харчы наада, вложение наада буоллаҕа дии. Аны мин бэйэм өттүбүттэн кыайан биир кыайан кыайбаппын. Онно итинник итинник школалар баар буолуохтаахтар атаак. Ити холобура билигин Дагестан тустуутун тустууну көрөҕүт атын интэриэһиргиигит дии. Ити холобура Дагестан. тугун иннэ барыта чааһынай школалар дии. М, Кинилэр Чааһынай. кинилэр аһаа, кинилэр кинилэр салалталара уонна таахтара баай дьонноро итиннэ вложиналлар. Күүскэ вложиналлар. М, Ол иһин оны олимпийскай чемпион буоллулар, чемпион мира буоллулар, бэйэлэрэ тутан иһэллэр. Тутан иһэллэр, тутан иһэллэр. Эмиэ ити бизнес биир система. Манна Саха эрэ билин Уйбаан Бөлүүскэ бэйэтэ эмиэ Боотур диэн кулууптаах дии, ол кулуубунан оҕолору дьарыктыыр дии. Онтуйа билигин Оннук эбитэ. Холобура, аһа, государство чааһынай оскуолалары инник субсидиялыан сөп эбит дии. Ити эбэһээт Инник государственнай оскуолалары аспакка эрэ инник чааһынайдары субсидиялаатаҕына олох үчүгэй буолуон сөп эбит дии. Итиннэ үлэ миэстэтэ да буолнай таххар буолла. Холобур, биир школа арылыннаҕына, чэ холобур эн ол киһи аатынан буолбут киһи чэ ол киһи директор буолар буолла, допустим, да. Онтон онно кини кини дьарыктаабат буолла. Ол онно итинник школаҕа һин биир атын үлэһиттэрдэнэр, холобура чэ 34 киһи хамнастанан хаалар буолла холобура. Үлэлэнэр буолла. Оннук ээ. Уонна ол Уонна били аспыт киһи ынырыктык били үлэлиир буоллаҕа дии бэйэтин аатыгар. бэйэтин аатыгар үлэлиир аһа. Уонна Бэйэтин методикатынан, аха. Холобура, билигин биһиэхэ госучреждениеҕа биир дириэктэр уонна чэ, чэ 30 тренер баар буолла. Дириэктэр хайдах этэр, оннук дьарык барар буолла дии. Онтон чааһынай школа буоллаҕына, хас биирдии киһи мнениета атын-атын буолла дии. Эн сан бу биһи үс олорор дьон санаабыт олох атын буолла. Бу Слава эмиэ олох атын толкуйдаах киһи буолла дии. Мин толкуйум эмиэ Ону холобура итинник чааһынай школалар баар буоллахтарына бу киһи бэйэтин тугун дьонно арыйар буоллаҕа дии. Кыдьыгын. Ол иһин за счет Оннук этого аха. за счет этого туга таххар буоллаҕа дии. Результат таххар. Ол иһин Дагестан тусуута наһаа сайдан хаалла билигин. Ини билигин ситэр олох ыарахан ыарахаттардаах. Арааһына школалартан киһи кэлэр буоллаҕына, ол школа иһиттэн өссө саамай талыллыбыт үчүгэйдэрэ кэлэр буоллаҕа. Ол иһин ити бэйэлэрин Оннук да оннук эбитэ. оннук Холобура, буолар. Саха сиригэр иһин чааһынай ити детсадтар бааллар, чааһынай детсадтары субсидиялыыллар диye. Чааһынай школалары субсидиялыыллар, онтон инник чааһынай кырдьык спортивнай школалар олох үчүгэй буолуохтара дии санаатым. Үчүгэй баайы диэбит дии. Билигин спортка сайыннарыахха наада. Тоҕо этэргин туохпут саха быһыытынан, нация быһыытынан эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолуохтааххын син биир. Бэйэҕин көмүскэнэр, аттыгар сылдьар кыыскын, дьоҥҥун көмүскүүр, көмүскүүр киһи буолуохтааххын. Ол иһин спортзаллары иһин биир күүскэ сайыннарыахха наада. Барытыгар киирэн киллэрэн иһиэххэ наада. Оннук бу хас биирдии киһи маннык дьарыктаныахтаах диигин дии. Холобура, оттон орто саастаах дьон, хаһан да спортка сыстыбатах дьон хайдах тугунан дьарыктаныахтарын сөп билигин холобура, наһаа травмаламмакка эрэ, туох эрэ хаамыы дуу, сүүрүү дуу тугу сүбэлиэн этэй боростуой дьоҥҥо? Орто саастаах дьоҥҥо хаамыы, сүүрүү, плавание, йога Уонна инэн инэн нөһө путар бу орто саастаах киһи. Улахан нагрузката суох. Наһаа Нагрузкатын улахан көрөн. нагрузкаҕа киирэр эмиэ сыыһа ол. Бэйэҕин маннык тонус Бу курта сылдьар. Тонуска сылдьар гына. Холобура, бу спортсменнар бэйэҕит маннык организмгытын ынырыктык билэр буоллаххытчыбыт, олус үчүгэйдик билэҕит. Холобура, арай төбөҕө ыарыйдаҕына хайдах эмтэнэҕитий, сискит ыарыйдаҕына туох эрэ маннык ньымалардааххыт дуо, хайдах тугу гынаҕытый? Бэйэҕитин хайдах чувствуйдаан хайдыгый? Төбө ыарыйдаҕына сынньанаҕын буоллаҕа. Сөп. Онтон арай сис сис ыарыйдаҕына хайдах гынаҕытый? Туох эрэ маннык упражнениялааххыт дуу или хайдах гынаҕытый? Хайдах Сис ыарыйдаҕына гынаххыный? Син биир туохха обращайся гынаҕын бырааска. А так спортзал иһигэр буоллаҕына турникка наар урукка иир этибит. Массаж уонна турник. Ыйанан илиигэр ыйанан тураҕын, атаххынан ыйанаҕын. Оннук гынан хайда эрэ иһин. Тэһин биир билигин олох айдан турар буолла. Арааны снимоктары игин оҥорон оҥорон уонна билигин үчүгэй саха эмчиттэрэ бааллар. Ону булан олору кытта үчүгэйдик кэпсэтэн онно эмтэтэ эмтэтиэххэ наада. М. Оннук. Мгм. Традиция. Мгм. Онтон аа, Николай, э, кэргэнин туһунан кэпсиэн дуо? Аа, бу э, маннык э, син биир кини өҥөтө баар буоллаҕа дии, эн маннык э, успеххар. Онон гыннаххына үрдүбүтүгэр таххар буолла. Олох поддержкалыыр да эһигини? А так кини поддержката диэн дьиэни дьиэни дьаһайар буоллаҕа дии. Ас, Мгм. таҥас, невидимый фронт диэн. Мгм. Аа. Онтон бу э, спортка кумирдааххын дуу? Ханнык эмит э, спортсмеҥҥа маннык э, тэҥнэһэр этин дуу? Вот оннук билбэтим оннук наһаа оннук кэллэхэ тэҥнэһэ сатыахпын баҕарбатым гынан мин просто көрөн көрөн астынар сөбүлүүр Убаастаан, тыктаан. олоҕунан сылдьыбыт дьон диэн хайыыр дьоммун. Холобура ким Мухаммед Алины холобур сөбүлүүр этим. Уругуруккаттан наар. Аа. Баһарын уонна инник инник эттэххэ элбэхтэр кыра-кыралаан. Бувайсар Сайтиев Антон Вячеслав өссө биир вопрос. Аҕа быһыытынан Вячеслав аҕа быһыытынан төһө кытаанаҕый, Николай? Арай арай табахтыыргы диэн көрдөҕүнэ тугу гынарый? Замечание. Замечание, ага. Сымнаҕас диигин да? Э, ага. Саҕалаан, бу саҥа саҕалаан эрэр спортсменнарга тугу сүбэлиэххит этэй? Хайдах дьарыктаныахха нааданый? Туох сүбэлээххитий? Дьарыкта баран дьарыктанан иһин туохтан даҕаны хайаабакка. Мин Просто ыйытабын дьарыктаныахха наада. Аха, аха. Сахалыы киинэттэн ханныгы ордороҕунуй? Саамай сөбүлээн. Сахалыы киинэ Чэ, бу бүтэһигин иччи диэни көрбүтүм. Үчүгэй. Үчүгэй да? Биһи көрө иликпит. Үчүгэй көрөбүт. Ата инник курдук туга эмит көрсүбүтүн да олоххор хайдах эрэ инник туох эрэ тыас туу туох эрэ инник баар диэн итэҕэйэҕин да уопсайынан абааһыйым баар диэн. Бэһи, онто итэҕэйэ баар. М Холобура, аренаҕа киириэн иннинэ маннык бэйэн искэр хааныгын да миэхэ баҕалыста айыыларым бу көмөлөһүөн игин диэн оннук санаалар киирээччилэр да. Туох эрэ маннык ритуаллааххын иһин да маннык амулет игин диэбит курдук харысхал туттаан да оннугун? Харысхал кэтэбит. Ээ, туох диэн суолталаах харысхалый? Хайдах уһуор да? Орел уруйда. Хотой дии. Ээ, аха, хотой. Манна Онтон эфир Аха, эфирини өссө ыйытыы киирбитэ Николайга. Холобур, киинэҕэ эйиэхэ экшн киинэҕэ кыттыан этэ дуо диэн ыйытыы. Холобур, Сталлоне, Шварценеггер курдук киинэлэргэ. Бириэмэтэ ааһа буолуо дии. Хайда эбитэ буолла. Атын Голливудка омук сиригэр сылдьыбыт сылдьыбыккыт дуу, ханна сылдьыбыккытын кэпсээн кэпсиэххит дуу? Омук сиригэр мин Америкаҕа сылдьыбытым иккитэ, Узбекистаҥҥа сылдьыбытым, өссө ханна Ханна сылдьыбытым? сибитэ? Узбекистан. Ами Аха. Узбекистан. Уонна ханна сылдьыбытый? Турция сылдьыбытым. Холобура, туох диэн санааларга кэллин Америкаҕа дьон уратылар да сахалартан? Ол аҕатын буллаа дии. Бары үөрэ сылдьаллар, дорооболор, бары довольнай баҕайылар. Маны биһиэхэ курдук кыыһыраабыт дьоннору көрбөккүн. Барыта довольнай. Бу биһиэхэ телевидениеҕэ хымыйаннан кэпсииллэр эбит дии. Америка аһа куһаҕан, ГМО гин диэннэр вообще барыта ынырык үчүгэйдик олороллор эбит. Мин туохтан аһыллыбытым биир кафеҕа киирэн бараммыт чэ кинилэр этин ырытык ииллэр дии стейк. Батта. Улахан баай. Эһигиттэн Америкаҕа ким олорорый? Ох, атын бу коллегаларбыт олороллор. Мин Таилаҥҥа бу Австралияҕа уонна. Австралияҕа иһиллэрэ буолар этин ырытык. Онно киирдибит, киирэн бараммыт стейк үс арааһа баар. Олох капитально буспут, кыра хааннаах уонна вообще хаана хаккырыы сылдьар. Аны биһи бастаан били маннааҕы менталитеппытынан хайыы ити хааннаах бактериялаах буолуохтаах иһин буспуту ылан иһиэххэ диэтэхпит. Оттон аһыыларыммы көрөбүт ону. Ороста хаанын саккыраппытынан быһа-быһалар ону ыланнар сииллэр дэһииллэр бэйэлэрэ. Астара эттэрэ ынырык үчүгэй, ынырык минньигэс, барыта мраморнай. Фрукталара вообще улахан маркетка киирэн хааман иһэн балайда ыраахтан фрукта аһата кэлэр буолла. Аны ол ол убайбар этэбин буола Петр Дмитриевичка. Фрукта отдела чугаһаата быһыылаах диир. Киһи ону хантан билин сыта кэлэр диир. Оттон балайда тиийдибит, Яблоко ыллыбыт, күөх яблоко ыллыбыт, кыһыл яблоко ыллыбыт, чэ банан ыллыбыт, мандарин ыллыбыт. Вообще атын бу биһиэхэ аҕалаллара вообще туһата олох олох куһаҕана аҕалаллар эбит. Сыта суох даже дии. Аха. Сыта да суох, туга да суох. Дьэ дьиҥнээх ГМО манна кэлэ турар буолаам билигин. Ты кормовой игин туох ынах иһин сиир, кыыл сиир тугун фруктатын иһин аҕалаллар. Ата Биһиэхэ били чугастыы Кытайтан кэлэрэ буолуо. Ата оттон барытын оттон куһаҕан туох кэлэр. Ини барытын хайыахха наада эмиэ дьа наада буолла. Бу бэйэбит эдэр улаатан эрэр дьоммутун инник атарабыы гына олоробут буолла холобура. Ол иһин биһи билигин наһаа сиийэр. Тура билин фрукта маҕаһыыныгар киирэн ити Белоруссияттан кэлэр эҥин фрукталары ыла сатыыбыт холобура. Краснодар эҥин гэннэрэ. Ол оннук. А так Америка үчүгэй баайта салгына гин биһиэхэ эмиэ майгынныыр игин этэ холобура. Туох эмит күлүүлээх түгэн буолбута дуо? Аһу улахан ох Санта Клара диэн туохха ЖПП Санта Клара диэн куоракка улахан силовой экстримҥа фестиваль буолбут онно эмиэ биһиэнин курдук итии киэһэ биһиэнин курдук эмиэ хараҥаран хаалар игин салгына игин били туох биһи сайыҥҥы салгыммыт курдук сухой Влажная буолбатах. Онтон Калифорния эгин диэки уже атын этэ муоралаах буолар. Ата английскайдыы хаҥараҕыт дуо? Суох буоллаа дии. Английскайдыы. Хайдах кэпсэтэ сырыттыгыт? Син кыратык хаҥараргыт. Ээ, биир күлүүлээх түгэн баар эбит. Туохха киирдибит? Аһыы киирдибит. Аһыы киирэн барбыт. Аны иккиэн эрэ киирэ хааллыбыт. Туохпут делегацияттан арахсан хааламмыт ол убайбынаан иккиэн киирэн бараммыт. Дьэһин быһаарсаммыт аһаатыбыт. Аны Петр Дмитриевич миигин хайгыыр. Октэ, Оля биир нэдиэлэ буоларын буоллар английскайдыы олох доп-доп хаҥарар буолуо эбиккин батта. Хата быһаарсаммыт аһаатыбыт бата, үчүгэй баатык диибэт. Ата итинник бэйэтэ сырыттаҕына түргэнник үөрэнэр эбэт да. Холобура, Оннук ээ. манна эн наадыйбаккын булаха эригэр. Холобура, дьиэҕэр наар сахалыы кэпсэтэҕин, таһырдьа таххан кими эрэ көрүс, сорох киһини кытта нууччалыы кэпсэтэ. Англи англичаннар манна суохтар буо холобура. Оттон антах тиийдэххинэ барыта английскай А, уже төбөн хайаан барар. Төбөн төбөн уларыйар батта дии. Точно уларыйар эн уже кыһалҕаланаҕын уже проблемаҕа киирэҕин буолла. Ол проблемаҕын аны атын киһи быһаарбат эн бэйэн эрэ быһаарыахтааххын буолла. Ол иһин холобура итинник барар буоллахха уһун соҕустук барыахха наада эбит. Чэ 15, 20 или даже биир ыйга дии. Оччоҕуна киһи иһин разговорнай тугу иһин иһин быһаарсан кэлэҕин буолла. Онтон Ата уопсайынан инник атын Итинник атын дойдуларга таххар эмиэ сөп эбит. Холобура, эн манна сылдьаҥҥын эмиэ наар толкуйдуу сылдьаҕын холобура дии. Холобура, кыһын айанныы сылдьаҥҥын игин да английскайдыы бу туох диэн эбитэ буоллар игин диэҥҥин. Оннук просто били мээнэ интерес киирэр буолла. Инник тас дойдулары көрөр туһалаах эбит дуу диэн санаатым дуу? Аа, туһалаах. Ити уонна тас дойдулары телевидениеҕа үчүгэйин көрдөрүөххэ наада. Биһи наар куһаҕанын көрдөрөбүт. Бу дьоннор маннык оннук куһаҕан. Оттон Россия каналын бэйэ тулаабат. Барыта негатив. Тоҕо киинэлэргэ барыта өлөрсүү курдук дии. Аха. Оннук суох буоллаата. Биһиэхэ да бэйэбитигэр оннук буолнай баар буоллаҕа. Ону үчүгэйин көрдөрүөххэ наада. Уонна та били бэйэм бараҥҥын эмиэ ити маҕаһыыннар хайдах оҥоһуллубуттарын, кафелар бу тоҕо бу кафеҕа эн киирдин холобура аһыы холобура уонча кафе турар эн быллаана бу кафеҕа холобура киирэн аһыыгын дии холобура да. Онтон такам бааҥҥа быыбат оҥороҕун буолла. Бу таһырдьааҥҥы рекламата туга хайдаҕын ол онтуйуттан эн киирэҕин. Эн кыттаххына Опыт ылаҕын. Аха. Холобура, Америкаҕа биһиги дьарбытыгар кварталлар бааллар этэ. Китайскай квартал, корейскай квартал, бразильскай, ону российскай нууччалар кварталлара баар этэ, ол Санта-Клара. Ону биһи давай нууччалар кварталларыгар биһигини дьин диэбитигэр не не Russian gangster дииллэр, барыман дииллэр онно. Нууччалартан куттаммаппыт диибин, ол россияннарбыт диибин. Онон ону онно кииримэн дииллэр. Онтон кварталлара булааны ынырык аккуратно. Мин ону бу холбура бу билигин билиҥҥи биһи куораппыт бачымах курдук маҕаһыын дии. Хас хардыы аайы барда. Манна онно туох. Онтон ол Америка ол, ол куоракка буоллаҕына именно ол кварталга ортотугар школа детсад турар сөп. Орто наһаа улахан квартал буотаҕа. Хас киһи Олор. 400 500 тыһыынча киһи олорор быһыылаах биир кварталга. 400 да буоллун дии. Ол онно ол үчүгэй баҕаны школа десант ортотугар турар эбит Уонна улахан торговай центра эмиэ ортотугар турар. Биир эрэ баар, атын киоскалары уонна көрбөккүн. Аллара холобура продукта барыта, онтон иккис этээс бытовой химия, үһүс этээс таҥас, Ол иһин ынырык аккуратнай холобура. Ыраас игин. Барыта былааннаах, проектаах эрдэттэн. Проектаах эрдэрэ барыта үчүгэй баҕайы. Манна эмиэ оннук буолара буолар үчүгэй. Биһи оннукка тиийиэхпит ыраах буолла. Тиийэхпитин сөп буолуо диэ. Тиийэхпит диэн эрэнэбит. Ол үөһэ уларыйыы таҕыстаҕына биирдэ тиийэбит буолла. Маннык билиҥҥи темпанан тиийбэппит буолла. Мгм. Коля, бырастааххын дуу? А, пока бог эйиэхэ Ира Аһаа. Били Ираны ыйытыахха. Ираҕа запрос манна Канадаҕа олорор кыыспыт кыыстаахпыт дзюдонан дзюдоистка этэ уруккута. Аһаа, ол кини наһаа маннык вопростаах этэ. Кинини ыҥыртым, запрос ыыттым. Ол кэнниттэн Вера Вопрос ыйтан диэн. Вера да? Аха. Вера мин киллэрин. Чем начала арахсыам да? Эйиэхэ вопрос ыйыттар. Так, запроһу тоҕо эрэ ылбат. Так, Вераны ыҥырыахха. Манчаарыны ыйыталлар. Так, запрос ыытаталаатым, кэтэһэ олоробут. Өссө биир маннык философскай вопростаахпын сөп. Холобура, бу кыайыы уонна хотторуу диэн баар дии. Онно туох философиялааҕый спортсменнарга? Оттон иһин биириини барытын ааһыахтаах. Тоҕо эрэ бу тахсан хаалла. Биир чаас булаамылла. Аха. Эй, оннук дуу. Аха. Кыайыы уонна хотторуу диэн спортсменнарга туох суолталааҕый? Дорооболоруҥ. Дорообо. Бу Вера Соловьева, Америкаҕа олорор. Саха диаспорабыт. Наһаа наһаа астынным кэпсэтиигитин истэн. Биһи билэр айанна сылдьабыт онно гостиница олоробут. Ол иһин туох макияж туох туох диэбит курдук. Туох бу? Ону мин туох диэн ыытаар гыммытым билигин туох коренной народтарга. Олимпийскай оонньуу буола сылдьар. Бразилияҕа буолбута, аан бастаан ол кэнниттэн Канадаҕа. Ону үһүстээн Бразилияҕа буола буолаары сылдьар. 2022-гэ. Ону эһиги кыттыаххытын баҕараҕыт дуу или же кыттыбаккыт дуу оннукка? Мин ити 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 туһунан олох да билбэппин ээ. Аа, аха. Оннук баар Аа, эбит. ону ону информация баар буоллаҕына, туох иһитин кытта хайыахха иһит дуу, билсиэххэ иһин да ол туһунан? Аа, билсэ билсэм ылла. Аха, сөп. Туох-туох көрүҥнээхтэрин иһин кэнники А кинилэр көрүннэрэ олох интэриэһинэй, кинилэр ол традиционнай буолан туох олимпийскай туох оонньуу курдук буолбатах. Приемнигин таскайдыыллар, сүүрэллэр, гыналлар, по-моему, из лука стреляют курдук быһыылаах этэ. Ата иһин биир биһиэлиэ майгынныыр буоллаа дии. Оннук буолуо, оннук буолуоҕун син. Һээп, чаана ол кэнники хайыахпыт дии, тэһиэхпит дии, ол туһунан. Инстаграмҥа хайаан ыытыам буолла. Билин Ира. Дорооболорум бары, истэт да? Истэбит, иһиллэр. Ага. Мин аатым Ира, Канада олоробун, Торонто куоракка. Немножко иногда буду по-русски говорить, ничего, да? Я уже давно не говорила по-якутски, по-русски тоже давно не говорила. Очень интересный разговор, вообще очень такие темы затронутые Николаем, прямо вот то, что спорт с детства надо прививать и надо развивать, я прямо вообще согласна. Я сама спортом занималась с малых лет, и очень мне это помогло по жизни, потому что спорт вырабатывает такой бойцовский характер, и это не только для спортивных достижений, но и вообще по жизни это такой очень хороший навык, да. И то, что сейчас в деревнях, я вот тоже согласна, что такое запущение, да, если бы был бы такой сама, ну вот, инвентарь, оснащение школ, да, вот Николай сказал, что там вообще ничего нету, даже нету волейбольных мячей, да, это на самом деле очень большая проблема. И если бы у детей в деревне была бы такая возможность, да, хотя бы там у них был бы спортивный инвентарь, чтобы играть, конечно, было бы намного сильнее, ну, намного больше таких вот спортивных сильных детей, да, и они могли бы, допустим, приезжать в город и уже идти дальше в спортивные школы, там, как бы, и действительно это была бы такая кузница кадров для больших соревнований на российском уровне, там, на международном уровне, да, я вот как бы с этим тоже очень согласна. И вот у меня такой вопрос. В Канаде хоккей – это очень популярный спорт. Вот сегодня, например, 1 июля – это День Канады. У нас очень большой праздник сегодня. Это, да, День Канады. И да, это вот 1 июля. Но его в этом году его не празднуют сильно. Его не празднуют, потому что если вы, я не знаю, как бы это рассказывается в СМИ в России, в Якутске, я точно не знаю, но недавно были, ага, недавно были обнаружены необозначенные массовые захоронения детей коренных народов Канады, индейцев, алеутов и других коренных народов Канады в так называемых католических интернатах, в которые канадское правительство отправляло индейских детей на протяжении очень длительного периода времени, буквально до 80-х годов. То есть очень много детей там погибло, об этом замалчивалось. И сейчас начали находить вот эти массовые могилы. И речь идет о сотнях и тысячах детей индейцев, алеутов и коренных народов, которые просто которых силой забирали у родителей в 4 года. И потом родители вообще даже не знали, что там с ребенком произошло, да. То есть, ну, такая очень большая трагедия, поэтому в этом году канадцы решили не праздновать День Канады с большим размахом, а это больше так, как бы день скорби, да, день памяти тех событий, которые произошли. Но вот у меня такой спортивный вопрос тоже. Хоккей – это такой, ну, как вы знаете, хоккей – это самый, один из самых любимых видов спорта канадцев, да? И вот у меня есть такие хоккейные кумиры здесь. Они сами тоже индейцы, тоже коренные народы Канады. Его зовут Тед Нолан, он очень известный хоккеист НХЛ. И он известный хоккеист и тоже играл в НХЛ, и его два сына, они тоже два очень известных хоккеиста. И вот они втроем создали такой фонд, у них называется Three Nolan, ну, Три Нолана, и они привлекают спонсоров, различные крупные компании канадские, для того, чтобы покупать спортивный инвентарь и развивать хоккей в самых отдаленных северных частях Канады. То есть они отправляют детям коньки, клюшки, шайбы. В принципе, чтобы играть в хоккей, на самом деле нужен лед, да, ну, как бы, грубо говоря, водоем, который покрывается льдом, как бы, и там они играют в хоккей. Вот у меня такой вопрос к Николаю. Если бы у Николая была такая возможность найти спонсоров, вот, и создать вот что-то такое, какой-то, может быть, фонд, помогать отправлять спортивный инвентарь для популяризации вот именно традиционных якутских спортивных игр в самых отдаленных деревнях и улусах республики. Вам было бы это интересно? Вы бы хотели бы, наверное, чем-то таким заниматься или нет? Да, вопрос такой, ну, сложный, но, наверное, этот... По-якутски скажу, да? Понимаете? Да, можно по-якутски, да. Мин билэлэр онно туох үлэлээх оҕустуох дии. Оттон иннигинэн син биир дьарыктаныахха наада. Тоҕо диэтэргин биһиттэн урук уруккаттан иннигинэн дьарыктана сылдьабыт гынан баран биһиэнэ кыра буолла. Биһи бэйэбит оройуоммутугар эрэ буолла дии. Онтон туспа итини толкуйдуохха наада наадалаах эбит ити сүбэ сөптөөх сүбэ диэн санаатым мин. Тоҕо диэтэргин атын отдаленный биһиэхэ территориябыт киэҥ буолла дии ол иһин ыраах северный улуустарга хоту хоту сытааччыларга эмиэ инник фонда тэрийиэххэ сөп сөп дии санаатым ити. Угу. И можно привлекать такие крупные компании, например, как Алроса, да, ну вот такие крупные компании, обратиться к ним, да, например, купить детям те же мячи, там, это же на самом деле не такие большие деньги надо, да, и это может большую сыграть роль, да, для ребенка где-то далеко живущего. Для них это малые деньги. Конечно, да. И они могли... Но для, например, школы где-то совсем далеко, да, где там несколько, ну, в очень удаленном поселке, да, или деревне, если они получат мячи, там, ну, какие-то вот там, еще какой-то, я не знаю, инвентарь, это было бы здорово, наверное, да, для детей. Спасибо. Угу. Спасибо вам. Вообще очень интересная беседа. На олох наһаа үчүгэй. Олох просто вот я сама тоже очень я очень люблю спорт сама и люблю и смотреть, и как бы и заниматься тоже немножко люблю спортом, поэтому спасибо. Спасибо. Биэриигэ кыттыбыккытыгар улахан махтал, Вячеслав, Николай. Көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕытын тиэрдиэххит дуо? Санааҕытын түһэримэн, наар иннин диэки баран иһин, үлэлээн-хамнаан, чугас дьоҥҥутун, билэр дьоҥҥутун барытын аттыгытыгар илдьэ сылдьын, көрө-харайа сылдьын. Дьэ, осуонан наар көмөлөһө хайыы сылдьын дьоҥҥо. Куһаҕаны, куһаҕаны оҥорбокко, наар үчүгэйинэн сылдьын. Доруобай Үчүгэйгэ буолуҥ, тардыһа. үчүгэйгэ тардыһын, харыстанын бээҕитин. Биһиэттэн сибээстэһэ туруохпут Аха. Улахан махтал. Улахан Биэриигэ махтал олох. кыттыбыккытыгар. Мгм. Аха. Атын дойдугуттаргыт Көрсөххө дылы. Мгм. Удачи вам. Спасибо.